gibi gözüken sırtlardan genellikle bölmelerin duvarları gider. İki sırta bir bıçak atıyoruz. Şu an bıçağımızı attıktan sonra çiçekteki tepe kısmından tutup kapağını kaldırıyoruz. Gördüğünüz gibi hiçbir taneye zarar vermedik. Daha sonra her bir odacığın kenarları görüyorsunuz. Buralardan aşağıya doğru çekiyoruz bıçağımızla. Gördüğünüz gibi bunlar hep yumru kısımlara denk geliyor dıştan bakıldığında. Şimdi narımızı açıyoruz. Ortadaki kalan kısmı da elimizle bu şekilde alıyoruz. Gördüğünüz gibi narımız yemeğe hazır. Dileyen tanelerini çıkarıp yer. Dileyen bu şekilde alır. Böyle yer. Tercih sizin. Afiyet olsun.